Ngedela shona lingenatindzaba talo kanjalo ngedela shona lingenaso simo selitulu namuhla ngolelo muhle mawubuka-ke ntshonalanga nelive uyabona ukuthi kakhona amathuba emvula lapha ku-30%. Kanti-ke uma ungena ekhathini live ngolelo muhle limbonyile ngemafu, kanti-ke nemoya ukhona longena-ke la ekhathini live. Masichubeka sikubona-ke elangeni lakusasa sisekhona lawo mathuba emvula lapha ku-30% entshonalanga nelive esifundzeni ikakhulukati entshonalanga Kapa, njengoba nengcenye yalesi sifundza lapha 60%. Moya lohamba-ke elugwini nelive ikakhulukati esifundzeni lekubalwa-ke i-Eastern Cape neKwaZulu Natal. Kanti-ke leti bhadvu tenkungu tikhona ngale-ke esifundzeni KwaZulu Natal njengoba nemathuba emvula alapha kuye-ke la 30%. Kanti-ke ekhatsi nelive likhombisa-ke kubalela ngolelo muhle. Masichubeka sikubukela-ke elangeni lakusasa mawubuka-ke la sifundza eGauteng, ePretoria, eBronkhorstspruit ihleli lapha kuye-ke la 28. Kufuthumele kuleto tindzawo leto eCarltonville, Johannesburg, eVereeniging lapha ku-26 likhombisa-ke kufuthumala nakuleto tindzawo leto ngolelo muhle. Kanti-ke la sifundza eLimpopo mawubuka-ke la itulo emusina kuyashisa kuleto tindzawo leto-ke njengoba liku-36 Thohoyandou eliphalala eThabazimbi hleli lapha kuye-ke la 34. Mawubuka kubobilabila nangale kubheka ngolelo muhle kuyashisa njengoba lapha kuye-ke la 32. Sifundza impumalanga esikhukhuza lishisa likhipha umkhovetsheni njengoba lihleli lapha kuye-ke la 38. Embombela lapha kuye-ke la 32. Mawubuka ndzawo letifana-ke la nabo Laytonburg emalahleni lapha kuye-ke la 28 kuyashisa-ke emkhondo njengoba lapha kuye-ke la 30. Kanti-ke la sifundza iKwaZulu Natal mawubuka ndzawo letifana-ke la Ulundi, Richards Bay, Durban nangale Port Shepstone likhombisa-ke kufuthumala njengoba lapha kuye-ke la 25. Lipholile-ke la eKokstad njengoba lapha kuye-ke la 22. Kanti-ke la sifundza i-Eastern Cape mawubuka-ke la tindzawo letifana-ke nabo Komani lihleli lapha kuye-ke la 16 lokusho ukuthi lipholile kuleto tindzawo leto-ke. eCradock lapha kuye-ke la 19. Kanti-ke mawubuka eGqeberha likhombisa-ke kuphola njengoba lapha kuye-ke la 22. Sifundza-ke i-Western Cape ngolelo muhle mawubuka-ke eVredendal lifuthumele nangalabo Glen Williams njengoba lapha kuye-ke la 25. Kanti-ke iMossel Bay hleli lapha kuye-ke la 18 nangale-ke eGeorge lokusho ukuthi lipholile ngolelo muhle kuleto tindzawo leto-ke. Kanti-ke la sifundza i-Northern Cape likhombisa-ke kubanza kancane-ke ekuseni eSutherland njengoba lapha ku-4 kepha ngetikhatsi temadina lapha ku-17 lokusho ukuthi liyawube lipholile. Lifuthumele-ke eKuruman njengoba lapha kuye-ke la 27 28 ngale-ke e-Upington. Kanti-ke la sifundza i-Free State mabuka ndzawo letifana nabo Bothaville, Sasolburg nangale kubo Kroonstad lihleli lapha kuye-ke la 25 likhombisa-ke la ikakhulukati kufuthumala kuleto tindzawo leto-ke. Kanti Bethlehem nakhona likhombisa-ke kuphola ngwalelo muhle. Kanti-ke la sifundza i-North West mabuka-ke tindzawo letifana nabo Tosca futhumele kuleto tindzawo leto-ke kuyashisa-ke eRustenburg njengoba lapha kuye-ke la 30. Kanti-ke mabuka tindzawo letifana nabo Ottosdal lapha kuye-ke la 26 njengoba nakhona likhombisa-ke la kufuthumala ngwalelo muhle. Kungako bengikuphathele kona cishe-ke kulesikhatsi sanamuhla. Ngitsi kini busuku abube ngilobuhle.